Ubunzima bobomi kwelikhaya kuCceba. Le yimeko amawakawaka amakhaya ajamelene nayo kwiphondo leMpuma Koloni. Usapho lakwaGceba luyiqonda kakuhle le imeko. Kodwa ke ibali ngelikhaya lichukumise inhliziyo zombutho wesisa iMngqithi Foundation. Mngqithi Foundation sivumelane ngokuthi asize nakule ndawo after sisabela ikhwelo lika SABC. Sibona usizi olukuleli khaya kunengane eseyifunde ngalendlela efunde ngayo. Ikhaya eligadwe ingane ngekho umuntu omdala sabe sisithi ke sizozama ukuthi sibakhele indlu ezokwazi ukuthi ke ibe indlu comfortable. Asithembisi nathi ukuthi sokwakhe mention asinawo la umandla. Sivuya kakhulu siyifamily yakwaGceba uba Mngqithi Foundation ithembise ukusincedisa uba izawusakhela indlu izila nakwesincedisana ke-food parcel, so siyavuya kakhulu. Ukunqongophala kwamathuba emisebenzi kweli kuphezulu. Zimbi ingcali zezoqoqosho zithi imeko izawubambi nangakumbi nanjengoko lo bhubhane wecorona uzawuchaphazela ukwehla kwemisebenzi ngeepesenti ezingapha kwama-50. Ndinkululeko Nyembezi weendaba zeSABC eBrooksneck eMaxasibeni.